Ông quý chủ. Ông chúng mình gặp cả một to cái tầm đại can tại phi sản đặc ca, phi sản đặc ca là thằng này đi ông về thời sản đặc ca một to sản đặc đặc khai cầm xã xây lại chúng mình hồng rí lô ca. Làm gì sản đặc ca lô trái trái cầu thiết là rí ca vì sản đặc biệt bột miền ở bột miền phía kia nó bọc cô ông nhìn đẹp có hàng chưa nhà châu luôn mà không cái tầm đại ca sản đặc ca thay đi. សូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះក្រុមភិក្ខុទាំងអស់នៅរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាសនាការនេះដោយលោកស្នាសុំលះបងសិទ្ធមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះនេះខិតលះបងសិទ្ធរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់ក្រុមភិក្ខុរួចហើយហើយអ្នកជំនាញដែលត្រូវបន្តផ្ដល់សេចក្តីកម្មនៅថ្ងៃនេះគឺលោកហងរីលូកាលោកមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្
สำหรับเรื่องสำนักส้มระบบจึงจะเกิดนูนเทียจิมุนสันองค์จะได้บานตะตุลิขัดส้มและบางเซตโจร่วมขนมสันมาการได้ต่อขนมบรรทุกสันมาการนี่บอชุนจะเกิดนูนเทียจะทั้งไงจิมาเพย์ผมบุญใครกระได้ชนะปีบอลดับผมมุ้ยแต่บานมันเยอะท่าแต่ถ้าคนเป็นปัญหาสกปรกเพียบผิวกบาชื่อจุดแก้มันได้กุยอยู่บ้านมันได้ช่องรำมันอยู่นั่งดำไปมีระดับเพียบโจร่วมสันมาการในไทยขังมกอเมริกาเซตเพียบครูนสมแล้วบางเซตโจร่วมนั่งมีวัตมีได้ต่อขนมบรรทุกสันมาการได้ทั้งไงจิมาเพย์ผมบุญใครกระได้ชนะปีบอลดับผมมุ้ยบางเคยกำลังแทดเป็นเด็กสกปรกจนจะเปล่าหนุนเชี่ยได้ทุเรศได้ครูเป็ดประจำก้าปีนัดเพียบาแทนตอมสกปรกจนจะเปล่าเนื้ออวบตะก้อจะทั้งไงดีมาเพย์แบบบุญใครกะกระได้ชนะปีบอลแบบมุ้ยบางก็ต้องก้อนปีสถานะเพียบสกปรกเพียบระหว่างลุงเชี่ยได้ทั้งไงนี่ทำมีนาการะชื่อจังแก่ชื่อขนองอังกุยยูทิงทุงนังบานพัดดอลอนุสาธาสมวยอังยมเรียอันยาต่อยลุงหนุนเชี่ยโจร่วมตามดานกันจำนาการปีบรรทุกมุ้ยทัดกรอมซาสัตมการนี่ไอ้เรื่องมูลฐานนี่หนึ่งโยงตามบัตรปัญญาในประเทศไปสมุยปรามในประเทศเตยขนองอวตกอองยมเรียอนุญาตเอาจุดหยุดจอดนุนเชียโชร่วมนุนต่างบางกิจกรรมการสัมมนาปิจมง่ายมีมตุคมครูนมุ้ยทัดกรอมซาสัมมนาการนี่ตามเยาะประกอบสตัวสำหรับเปลี่ยนสัมมนาเป็นมวยไทยนี่ประกอบไว้บุคลิกภายในตัวประจวบประกอบสตัวสำหรับจุดหยุดจอดนุนเชียโชร่วมนุนต่างบางกิจกรรมการสัมมนาปิจมง่ายเตยขนองลองเปลี่ยนในกิจกรรมการสัมมนาการสำหรับไงนี่ไอ้มุนนุปรอบิการจุนเตยกำลังสะปริญญานำไปสู่ในดาวจับบัวเนี่ยยมเลี้ยงองยมเรียจันได้สำไรตัวมอดตามวิธีนไปเทมเพลใบหนึ่งบุญในไงที่มาเพย์บําใบแค่กากระดาษชนะปีบอลดับบัวมุ้ยมีจะมีการไปกระไดคือสมพรมันธนาสมบัยจะตัวยกสืบเพื่อหนึ่งนิปุ่นได้กระไดนิปุ่นได้โลกฮังรีโลกกาเมียนยมรองเชิงท้าปัวกัวเลยขมายรูสบอกปุ่มในชนะมาฟอนก็ปีปอนดับใบแต่ซาแต่มีจะมีการไปกระไดมีมุมนองปราประเสริฐเพิ่งนี่ก็โดยเจียสืบเพิ่งบอกปุ่มในขนมชนามปีปอนดับผมมุ้ยขนมกาตังสมรูในดาวจับบัวเนจมเลี้ยงฮองรีโลกาในไทยตอนแรกนี่เอาอย่างไรมันสนับสารนาตอมอดบอกเพื่อกีนี้ไฮเพื่อกีเซนจิตมันบานจนตัวเต็มหนึ่งสำนักสมนิติเอาอย่างไรก็ต้องกวลปีและคันดับเรือในวิธีนไปสัมเปิลใบหนึ่งไปสัมเปิลบุญในประเทศเตยขนงภายในชนะสำหรับตามสำนักส้มระบบเบตบีกาเปียกได้คิวสมพรก็ต่อตอนนี้อเบียปราลกาจุนเตอร์ดำนางสะเวียนยาดำไปมีนอกาสู้ในดาวจับวัวเนจจุมเนียงฮองรีโลกาMerci, Monsieur le Président, et bonjour à vous, Madame et Messieurs les juges, bonjour à tous les partis. Bonjour à vous, Monsieur l'Expert. J'aurai donc des questions à vous poser aujourd'hui et je vous demanderai, comme les juges l'ont fait hier, de bien vouloir répondre de manière très précise aux questions en essayant de laisser de côté les digressions. Si j'ai besoin de...détails supplémentaires, je poserai des questions complémentaires. Je voudrais commencer ce matin avec des questions concernant votre livre, Le Petit Livre Rouge de Pol Pot, qui porte la cote E3/2812 et dont je signale qu'il n'y a qu'une traduction partielle en Khmer aux deux siècles.
Tout d'abord, vous avez parlé hier du Cambodge comme étant un pays de culture essentiellement orange, du moins à l'époque du Cambodge démocratique. À cette époque, est-ce qu'il y avait de nombreux cadres Khmer rouges au niveau local qui n'avaient qu'un faible niveau d'éducation, d'instruction? Qu'en savez-vous? Bonjour, merci pour votre question. Éclairer spécialement la cour sur ce genre de questions. La plupart de mes témoins ayant été des victimes, premièrement. Deuxièmement, j'ai tout de même, parmi les nombreuses personnes que j'ai interviewées, eu un certain nombre de personnes qui avaient été entrés dans la révolution. Je pense à un photographe de la province de Prevang ou à d'autres personnages qui, dans le régime de Heng Samrin, avaient des responsabilités. Donc, c'était des gens relativement éduqués. J'ai rarement interviewé illettrés, ça m'est arrivé deux ou trois fois, mais la plupart de ces personnages n'avaient pas très envie de parler. Donc je n'ai pas de lumière spéciale sur cette question. Dans le contexte de cette culture essentiellement orale, quelle était l'importance des slogans, des proverbes ou des dictons du pouvoir dans la diffusion de l'idéologie du Parti communiste du Cambodge partout au Cambodge? Alors, là, c'est comme dans tous les pays communistes. Dans tous les pays communistes, on a utilisé des centaines, voire des milliers de slogans. On me dit qu'en Chine, il y en a des milliers et des milliers. Je crois que personne ne les a jamais collectés. Je crois être le seul qui a collecté les slogans d'un régime communiste. Alors, contre l'importance, oui, la pensée était très sommaire, réduite presque au degré zéro de niveau intellectuel général. Donc, c'était une pensée très simpliste, style où la société est divisée entre les bons et les méchants. De la révolution auprès de la jeunesse. En suivant cela, le modèle maoïste, Mao qui avait déclaré que les jeunes, c'était une page blanche sur laquelle on pouvait inscrire les fondamentaux de l'idéal révolutionnaire. Les Khmer rouges avaient peu d'espoir de convertir plus âgés ou plus éduqués, et ils misaient beaucoup sur la jeunesse révolutionnaire. D'ailleurs, il y avait une association des jeunes révolutionnaires. Donc, il y avait une certaine forme d'éducation des jeunes. Dans beaucoup de communes, il y a eu des classes où on enseignait à lire, à écrire et à compter. On enseignait les slogans et on enseignait les chants révolutionnaires. Donc, c'était, disons, les slogans et les chants révolutionnaires qui étaient le principal mode de formation, d'éducation de la jeunesse. Au cours de toutes les réunions solennelles, des fêtes révolutionnaires, on proclamait toujours des slogans également. Ces slogans étaient par nature courts. Est-ce que cela rendait leur application facile?
ខ្ញុំមិនអាចបំភ្លឺបានច្បាស់ទៅលើ Nous, dans notre société, on est plus habitué à ce que ce soit les spécialistes de la publicité qui utilisent des slogans, ou même des hommes politiques, maintenant dans les campagnes électorales. Maintenant, vous me posez la question très générale, est-ce qu'ils sont efficaces ou est-ce qu'ils ne sont pas efficaces? ឥឡូវនេះលោកសួរថាតើពាក្យស្លោកនេះវាមានប្រសិទ្ធភាពឬក៏មិនប្រសិទ្ធភាពនោះខ្ញុំមិនអាចឆ្លើយបានទេខ្ញុំមិនអាចជាអ្នកខាងនឹងទេដល់លោកកម្ពុជាឌីម៉ូក្រាទិកក៏ដូចនេះក៏ប៉ុន្តែមកនៅសូសៀតកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែលផ្ទុយពីរបបសេរីនេះប្រជាជនមេឌៀមិនមានសិទ្ធិភើមិនមានវិទ្យុ La majorité de la population n'avait accès à aucun autre média, c'est-à-dire ni ligne, ni télévision, ni radio, ni communication. Et encore, la majorité de la population n'avait accès à aucun autre média, c'est-à-dire ni ligne, ni télévision, ni radio, ni communication. Et encore, la majorité de la population n'avait accès à aucun autre média, c'est-à-dire ni ligne, ni télévision, ni radio, ni communication. Et encore, la majorité de la population n'avait accès à aucun autre média, c'est-à-dire ni ligne, ni télévision, ni radio, ni communication. Et encore, la majorité de la population n'avait accès à aucun autre média, c'est-à-dire ni ligne, ni télévision, ni radio, ni communication. Et encore, la majorité de la population n'avait accès à aucun autre média, c'est-à-dire ni ligne, ni télévision, ni radio, ni communication. Et encore, la majorité de la population n'avait accès à aucun autre média, c'est-à-dire ni ligne, ni télévision, ni
le slogan numéro 258. Je propose à M. le Président de ne pas nécessairement donner chaque fois les IRN. Les numéros qui sont attribués dans chaque de ces versions devant suffire. Mais j'ai également les IRN si nécessaire. Donc ce slogan dit ce qui suit. Si on ne garde aucun gain, si on ne t'extirpe aucune perte. Est-ce que vous pourriez, comme pour tous les slogans que je vais citer, nous expliquer quelle était la signification de celui-ci? Selon vos recherches et selon ce que les gens ont pu vous en dire. Alors, ce slogan fait partie de ceux que j'ai soulignés. Il y en a une trentaine, une quarantaine, qui étaient connus dans tout le pays, qui étaient répétés partout, et que je crois qu'on douche dans ces trois témoignages. Sorry, just a second, please. We have a problem in the translator's booth with the change of languages. We only heard the French now. So I don't know. Is there a problem in the... I heard on the English channel the French. Yes. Now it is. Madame la juge, dois-je répéter la question également? The question is okay, it was the answer. សំណួរ មិន អី ទេ ប៉ុន្តែ សំខាន់ គឺ ចម្លើយ អត់ មាន បក ប្រែ Oui, alors ce slogan fait partie de la trentaine, quarantaine, cinquantaine de slogans que j'ai soulignés. Ça faisait partie de ceux qui étaient répétés dans tout le pays, que tout le monde connaît. D'ailleurs, Dutch, dans ses témoignages, l'a souvent cité. Il est probable qu'il a été lancé au cours des interrogatoires dans les multiples prisons de tout le pays, c'était un peu un arrêt de mort qui était signifié aux accusés. C'était une menace qui pesait sur tous les gens qui avaient une velléité d'opposition au régime. Il y a le mot extirper dans ce slogan et vous avez dit ceci comme commentaire dans votre livre. Donc le document E3-2812. En français, c'est aux pages 175, 176, 0039, 5, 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
suggère le nettoyage d'un champ pour le débarrasser de ces mauvaises herbes.
avant de semer les bonnes graines. La nouvelle société doit donc faire place nette. Tous les survivants du régime l'ont entendu répéter. C'est sûr, de tels mots d'ordre que l'on peut effectivement appuyer l'accusation de volonté délibérée d'extermination froidement organisée au centre de vastes catégories sociales. Fin de citation. Je lis ce commentaire parce qu'il a été fait dans les années 90 et je voudrais savoir si vous maintenez ce commentaire ou si depuis, grâce à vos recherches, vous voulez faire des modifications ou apporter des nuances. Non, nullement. J'écrirai exactement la même chose aujourd'hui, d'autant plus que je sais davantage de choses, par exemple, sur la Chine, les opposants n'étaient pas systématiquement mis à mort. Ils étaient gardés dans des camps d'éducation. Je peux citer Zhang Zhongqiao, le chef de la bande des quatre, qui était aussi appelé le Cobra, qui a été arrêté peu après la mort de Mao Tse-tung, qui a été en prison, qui est resté, je ne sais pas, une dizaine, une quinzaine d'années en prison, qui a survécu, qui est retourné dans la vie civile, et qui même a organisé l'ONG, qui défend les droits de l'homme dans sa vieillesse. Vous voyez la différence avec le Cambodge, elle est monumentale. Est-ce que ce slogan « Avant de semer les bonnes graines » en quelque sorte, refléter la perception qu'avait le régime de la personne humaine, en particulier des ennemis. Oui, il y a toute une littérature sur les ennemis. Dans mon livre, pourquoi les Khmer Rouges, et une page entière, un énorme paragraphe, où je cite la collection de Stephen Hedder, comment les ennemis étaient appelés, toutes les images possibles et imaginables, c'était des déchets de l'humanité, des gens qui ne faisaient plus partie de la race humaine, de la nature. C'est bien, c'est pour ça, le slogan suivant, qui porte le numéro 217 dans la version française et 255 dans la version anglaise. Alors, il dit ceci. Mieux vaut faire une erreur en arrêtant quelqu'un, jamais quand on le relâche. Fin de citation. Alors, nous sommes devant un tribunal. Cette maxime, évidemment pour les juristes, revêt une signification particulière. Est-ce que vous pourriez élaborer la quelle signification on peut donner à ce slogan dans le contexte du régime du Kampuchea démocratique? Donc je répète, mieux vaut faire une erreur en arrêtant quelqu'un, jamais quand on le relâche. Voilà, alors comme vous venez de le souligner, cela relève de... exactement l'inverse des principes juridiques qui prévalent dans une société démocratique, puisque habituellement, on dit le contraire. Je ne sais pas si je le dis dans la version française ou anglaise, mais je crois avoir lu que cette idée qui est germée dans le cerveau des dirigeants de la Khmer Rouge n'était pas la Khmer Rouge, et qu'elle aurait été inspirée par le Viet Minh. Je ne sais pas si je l'ai dit. Vous avez dit que vous aviez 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 dit que vous a
plus généralement concernant le traitement des personnes qui étaient arrêtées en prison dans les centres de détention, est-ce que ces personnes bénéficiaient de la moindre garantie qu'aurait pu offrir un processus judiciaire normal? Je pense à l'assistance d'un avocat, la possibilité de contester les charges, garder silence, d'être présenté sa cause devant le juge, d'avoir le droit à un recours, d'avoir le droit à un recours, d'avoir le droit à un recours. Bien sûr, vous nous posez une question à laquelle vous venez vous-même de donner la réponse. Aucune de ces garanties juridiques que nous connaissons dans le monde démocratique n'existait sous le Khmer Rouge, sous le Khmer Rouge. Excusez-moi, j'ai perdu le fil de mes idées. C'est pas grave, je vais vous poser la question suivante. Comment expliquez-vous que les dirigeants Khmer Rouge aient construit un système qui faisait la part belle aux arrestations et aux exécutions arbitraires qui n'avaient pas de garantie judiciaire? Pourquoi ont-ils construit un tel système? Pourquoi ont-ils construit un tel système? Pourquoi ont-ils construit un tel système? Oui, je voulais vous dire, c'est tellement en dehors du système judiciaire que nous connaissons dans le système judiciaire avait totalement été aboli, que l'Yangtze a été proclamé quand il était interdit à l'étranger au Cambodge démocratique, nous n'avons pas de prison. Oui, c'est littéralement vrai, il n'y a pas de prison telle que on les connaît dans un pays, disons, normal, démocratique. Alors, comment justifier cela? Parce que les Khmer Rouges étaient des gens très pressés. Je crois que la brutalité du régime est due à deux causes essentielles. C'est que dans l'histoire de la guerre froide, dans l'histoire du développement des régimes communistes, ils sont venus les derniers. Donc c'est la dernière phase très tragique de la guerre froide. Et ils étaient soucieux de rattraper les autres qui avaient commencé 40 ans avant, 70 ans avant, presque, pour les soviétiques. Premièrement, contrairement à la majorité des pays qui sont devenus communistes, il n'y avait pas de minorité comme il pouvait y en avoir en Union soviétique ou même au Vietnam. Les véritables communistes au Cambodge n'ont jamais représenté plus que 1% de la population. Donc, ils ne pouvaient utiliser pour se faire obéir que les méthodes de la violence la plus extrême et de la terreur. Ils étaient tellement minoritaires qu'ils ne pouvaient développer leur politique que par la terreur. Donc, d'une part, ils étaient très pressés et d'autre part, ils étaient très minoritaires. Et finalement, ils étaient tellement imbus de la grandeur de l'hyper-nationaliste Jacques Chauvin, de la grandeur de la culture Khmer, et en particulier de la grandeur des monuments d'Angkor, qu'ils pensaient que dans l'idéologie de le petit soviet qui dirigeait le pays, qu'ils allaient être le fer de lance de la révolution mondiale, qu'ils allaient devenir le modèle de la révolution mondiale, que la Mecque de la révolution mondiale passait de Moscou à Pékin et de Pékin à Phnom Penh. Nous avons vu que la révolution mondiale passait de Moscou à Pékin et de Pékin à Phnom Penh. Toujours sur ce sujet de la justice ou de la présomption d'innocence, ou plutôt ici dans une présomption de culpabilité, est-ce que les interrogateurs avaient la latitude ou le droit, lorsqu'ils interrogeaient les prisonniers, de remettre en cause la validité du jugement de l'Ankar qui avait arrêté ces personnes? Est-ce qu'au terme de leur interrogatoire, vous pouvez dire que ces personnes n'ont rien fait? ສູ່ຈຳລາຍນະໂຕນັ້ນຕາກອດມີສິດສໍາຫຼາຍທາງນະໂຕນັ້ນຄືມີໂຕເດອີ່ຈັ່ງເດອາດປະຊັງນັ້ນອົງການບານເດ
Voilà, la lumière. Effectivement, comme je crois l'avoir dit, souligné hier, dans toutes les prisons de province, il y avait des libérations. Il y en avait beaucoup plus au début du régime qu'à la fin, mais effectivement, un certain nombre d'accusés, la plupart du temps, les Kamako Kaseko, prolétaires, prolétaires en anglais, qui étaient de simples paysans ou de simples ouvriers, pouvaient plaider leur innocence. À ce moment-là, on vérifiait leur dire dans leur commune populaire, dans leur village d'origine, et si ça correspondait, ces interrogatoires, on pouvait avoir des choses qui arrivaient dans une commune populaire à un certain endroit, et la commune populaire à côté était complètement différente. Donc c'est très difficile, très prudent de généralité. Mais vous voyez le témoignage que j'ai recueilli, c'est lui de Mengsan, quand il a été libéré, ils étaient une cinquantaine à être libérés. Donc, ça pouvait être ចំនួនទៀតក៏ដោះលែងដែរប្រហែលជាVoilà, vous me posez une question très difficile. Évidemment, Dutch n'a pas cessé de répéter que ce n'est pas lui qui prenait la décision, qu'il a dit que Brisset soit à Son Sen, soit à Nguyen Chir. Je crois me souvenir en examinant les archives de Kangkachan, qu'effectivement, il y avait toujours des annotations que des approbations pour exécution ou libération devaient être demandées à l'autorité supérieure. Alors, je pense qu'effectivement, ça ne pouvait sûrement pas être l'interrogateur et peut-être même pas le directeur de la prison qui pouvait prendre la décision et que ça devait être le commissaire politique du district. Puisque la plupart des prisons étaient des prisons de district, qui devaient prendre la décision. Et là, la décision n'est aucune information. Faute légère. Bien, oui, là vous avez tout de suite un exemple pour revenir encore à Mengsan, le qui était complètement considéré comme peuple nouveau. On a beaucoup dit qu'on vous emprisonnait pour la raffinerie de pétrole. La règle générale, et ils sont là dans tous les discours,
ដូច្នេះយើងឃើញថាជាទូទៅនៅពេលដែលគេនិយាយនៅក្នុងសន្ទរកថានឹងគេថាពេលខ្លះទៅអ្នកខ្លះដេកលួចដេកពេលធ្វើការអញ្ចឹងអ្នកដែលអញ្ចឹងត្រូវតែសារភាពនៅក្នុងពេលប្រជុំទីទៀនស្វ័យទីទៀននៅពេលល្ងាចអញ្ចឹងអ្នកដែលប្រព្រឹត្តនឹងគេពមៀនហើយបើសិនជាប្រព្រឹត្តដដែលតដែលលួចរបស់ទៅពុកដដែលតដែលនឹងទៀត Encore une fois, il n'y avait pas de règles. Vraiment libérés. Voilà, alors d'abord, distinguer, ដូចជានៅកោះចងមឿងសិនដែលគេឃុំអញ្ចឹងគេឲ្យគេដោះលែងគាត់ប៉ុន្តែគេឲ្យគាត់ជួសជុលម៉ាស៊ីនកប៉ាល់ម៉ាស៊ីនទូកដែលគេបាញ់លិចអីជាដើមហ្នឹងអញ្ចឹងអានឹងមិនមែនមានន័យថាដោះលែងទេគាត់នៅតែជាអ្នកគុកដដែលហ្នឹងអ្នកទោសនៅក្នុងគុកដដែលដោយវណ្ណាតអីជាដើមនៅសង្គម៦នឹងអានឹងមិនមែនជាការដោះលែងទេវាមានការដោះលែងពីប្រភេទត្រូវការអង្គរនៃឯកការជំរុំអប់រំកាយប្រែហើយមួយទៀតទៅសហគមន៍ Et voilà ce qu'il a dit dans son témoignage le 27 avril 2016 dans cette chambre, c'est le 21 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
Quiconque était arrêté et amené à Israël, était considéré comme l'ennemi. Sau một chập cả đỏ sòng. Hay địch nâng co ban để dây chân đai tham mình miền cả đỏ lên trên này sòng một phầy mùi. Chân lục miền cả nhẹ bờ thế nó bây đây tây tạ nhẹ xu chầm lại này sòng một phầy mùi. Này dây tha mình hôm nay cả đói để cái dọc trôi màu sòng một phầy mùi hói sốt tại trời ban cái chập tóc chiếc măng thằng. Ồ, muốn bê xu chầm lại để tiệt.
Oui, alors comme vous, j'ai mis longtemps à être persuadé de cela, et je n'étais pas du tout certain que Lutch dise vraiment la vérité. Cependant, il faut savoir que S21 était quand même, si c'est le sommet de la pyramide, mais c'était quand même une prison tout à fait spéciale. Premièrement, elle avait autorité sur tout le pays, contrairement à toutes les autres prisons. Deuxièmement, à part le début de S21, c'était la prison pour les cadres civils et militaires. Troisièmement, ils avaient été envoyés là, Donc on retrouve ici le mot extirper dont on a déjà parlé tout à l'heure. Est-ce que vous pourriez nous dire à quelle situation ce slogan s'appliquait sous le régime Mobutu démocratique? Alors là, comme pour le slogan précédent, il s'agit d'un dogme qui semble être répandu Existaient dans les autres pays communistes, ils les ont poussés jusqu'à une extrême limite de leur logique. Ils sont allés plus loin. C'est-à-dire que
systématiquement, et ça, ça a été au mois de juin, vous avez interviewé longuement Douch à ce sujet, sur l'extermination des enfants à S21, mais évidemment, ceci se pratiquait dans toutes les prisons. Vous avez l'exemple, encore une fois, de Mungson, qui, quand il a été arrêté, on lui a prétendu que c'était pour aller travailler à la raffinerie pétrole de Compongson. Il avait 4 enfants, donc il a pris les deux plus petits, et sa femme était enceinte avec eux, et donc ils ont été emprisonnés, et les enfants ne sont pas tués, mais ils sont morts de faim. Et madame Meuntali a accouché de son bébé, et qui est mort de faim 3 semaines après, simplement parce que la mère n'avait pas de lait. Donc c'était un exemple de... Non seulement il faut arrêter les parents, Quelle était la justification avancée par les dirigeants Khmer Rouge justifiait que l'épouse et les enfants de personnes qui avaient commis une faute étaient également arrêtés? Monsieur le procureur, là encore, je crois que vous connaissez la réponse. Leur vie devait être à tout prix protégée pour assurer l'avenir de la révolution qui durait 1000 ans, 10 000 ans, à des milliers de Djimilan. Et à ce moment-là, pourquoi écouter les enfants des traites parce qu'ils étaient persuadés que les enfants, un jour ou l'autre, avaient ce danger. Oui, alors là, je pense que ça se passait aussi comme un peu comme à S21. Alors, pour le cas de Mungson et de Pali, effectivement, d'ailleurs, dans le livre de mémoire, il y a un dessin de la prison. Alors, d'une part, les femmes et les enfants n'étaient pas mis dans les clans, c'est-à-dire ils n'étaient pas attachés, enchaînés. La plupart des prisonniers, là, vous avez beaucoup de témoins, Vichypan est en train de faire un film, d'enfants qui ont survécu et dont les parents ont été mis en prison. Généralement, les enfants n'étaient jamais attachés. Quelquefois, la plupart du temps, ils étaient effectivement exécutés. Imaginez le sort de ces enfants.
Oui, en fait, je ne crois pas. En regardant hier soir à nouveau mon article sur Krang Ta Chan, puisque j'avais été arrivé sur Krang Ta Chan, j'ai noté qu'il y en avait entre 6 et 10, je ne me rappelle plus, d'adolescents qui avaient moins de 18 ans. Donc on peut classer comme enfants. Donc sur les 477 prisonniers de Krang Ta Chan, il y en avait 6 ou 7 qui effectivement ont été enregistrés dans les archives et qui eux aussi, je crois, ont été exécutés. Hay nung mien nea dai ke samlap dai ayu krom 18 chnam. Je voudrais éclaircir un point parce que hier vous avez dit qu'il y avait une grande différence entre le nombre de femmes qui ont été arrêtées dans les centres de détention. Il y a une certaine, en tout cas une apparente contradiction avec ce slogan. Avec ce que vous avez dit, on arrête également les épouses et les enfants. Comment expliquer qu'il y avait donc moins de femmes dans les centres de sécurité proprement? Oui, des prisonniers dans toutes les prisons du Cambodge étaient des hommes, et c'est pour ça qu'on s'est trouvé à la sortie du régime avec autant de veuves, des femmes qui sont devenues des chefs de famille, avec lesquelles la vie était très très dure. À défaut d'emprisonnement systématique de toutes les femmes, des prisonniers hommes, est-ce que celles qui étaient identifiées faisaient l'objet de surveillance particulière? Tam dan quat yang pakat ta mot chat te. Je suis désolé. Je suis un peu l'esprit policier, un fils de policier, petit-fils de policier, mes investigations ne sont pas allées jusque-là. Je suis un policier, le slogan suivant, portrait numéro 87 en français, et 99 en anglais. C'est le fameux slogan, l'encart à les yeux de la nuit. Pouvez-vous nous dire s'il s'agit d'un slogan qui était bien connu? Oui, bien sûr. Votre question comporte aussi la réponse. C'est un slogan qui est tellement connu. Il a été repris dans la littérature sur le Cambodge démocratique. D'ailleurs, je rappelle que mon livre s'appelle « Un titre possible ».
ស្លោកនឹងថាអង្គការភ្នែកមនុស្សក៏ប៉ុន្តែភ្នែកនឹងខ្វាក់មើលមិនឃើញទូរភពរបស់ប្រជាជនត្រីក្រទេអញ្ចឹងថាមានអ្នកពាក្យស្លោកអីមានចិត្តមិនដឹងស្គាល់ក៏ដោយបីគេស្លោកនឹងគេមានមិនខ្វាក់មើលមិនឃើញទូរភពរបស់ប្រជាជនត្រីក្រទេអញ្ចឹងថាមានអ្នកពាក្យស្លោកអីមានចិត្តមិនដឹងស្គាល់ក៏ដោយបីគេស្លោកនឹងគេមានមិនខ្វាក់មើលមិនឃើញទូរភពរបស់ប្រជាជនត្រីក្រទេអញ្ចឹងថាមានអ្នកពាក្យស្លោកអីមានចិត្តមិនដ
Mes excuses, Monsieur le Président. Donc, quel état d'esprit ce slogan était-il censé inspirer à la population ordinaire qui l'entendait? Évidemment, il était fait pour susciter la terreur. Il y a deux moyens de faire peur aux gens. Évidemment, c'est par la parole, le verbe, et d'autre part, par le kalachnikov, par les armes. Donc, c'était les deux moyens qu'avait Alors, peut-être que vous allez nous donner une explication générale concernant la signification de ce slogan, mais en particulier, que signifiait le terme classe sociale ici, sous le Kampuchea démocratique? Parce qu'il y en avait plusieurs, et si oui, lesquels? Oui, alors là, vous touchez à un problème fondamental. Là, je vois que le mot race ici est en clair, c'est Pucha-sa. Voilà. Habituellement, on utilisait aussi, dans la traduction en français ou en anglais, on utilisait toujours le mot tiet, salang tiet. Or, tiet veut dire deux choses. Veut dire la nation, mais aussi, il est traduit par race. Alors, les observateurs ou les historiens qui veulent nous faire croire que les Khmer Rouges étaient racistes, essentiellement racistes, ce que je ne crois pas personnellement. Ils traduisent systématiquement le mot « tiet » par race, au lieu de le traduire par « nation ». Ils étaient nationalistes, très chauvins, xénophobes, on est tous d'accord, mais qu'ils soient racistes, à un moment, une question de débat, à débat. Alors, prolétaire, il n'y avait pas de mot pour prolétaire en Khmer. Donc, il y avait deux traductions. Il y avait Kamekor Kasekor, c'est-à-dire ils ont accolé ouvriers paysans. Ils plaçaient les paysans, les ouvriers devant les paysans. C'est intéressant. Ils disent Kamekor Kasekor. Ou alors il y avait la traduction savante en pali, c'est Vana Atun, c'est-à-dire qui n'a pas de classe, qui est hors classe.
mình miên thân nạ tê, mình miên vạn nạ tê, tại sao cro bây tớ ăn miên thân nạ. Lê Khmer vòng cò rì, ăn miên vạn nạ. Vạn nạ à thôn. Vạn nạ à thôn nâng cư mau phì bà lây. De toute façon, c'est intéressant ici qu'il n'ait pas utilisé le mot tiet, mais c'est bien le mot pichissa. Il faudrait revoir dans les dictionnaires exactement quel est le sens de ce mot. Je pense que c'est un mot savant, un mot d'origine pali sanskrit, et que peut-être le commun des mortels ne le connaissait pas. Parce qu'il y avait beaucoup de mots savants utilisés par les Khmer Rouges, comme Chakrapoat, Mouzidoum, etc., qui ne faisaient pas du tout partie de la langue des Cambodgiens. Si vous demandez aux Cambodgiens Chakrapoat, aujourd'hui, la plupart du temps, ils ne connaissent pas le mot. Vous avez parlé de cette notion de race ou de nation. Sur le Cambodgien démocratique, parle-t-on de nation Khmer ou de race Khmer, ou parlait-on de nation cambodgienne de race cambodgienne? Voilà, alors, bon là encore vous me demandez une question vraiment difficile à laquelle je ne peux pas vraiment répondre. Je pense que le mot tiet est extrêmement commun. Tiet, ça veut dire les minorités ethniques. Tiet, ça fait partie de la langue de tous les jours. Donc on a utilisé le mot tiet. Et les Khmer étaient très chauvins, donc ils avaient ce mot à la bouche tout le temps. Alors voilà une question intéressante. Je vous en remercie. À laquelle je peux peut-être répondre. Bon, grâce à mes longues conversations avec Pipoun, mais avec mes visites à Ratanakiri, la première fois que je suis allé, c'était en 1964, ça fait plus de 60 ans, donc je connais un peu de cette région. Il est certain que les minorités ethniques, Tarai, Tampoun, Prum, Phnom, Prum, ont été les enfants chéris du régime. Que lorsque Ben Karian écrit que 40% ont été exterminés, c'est un chiffre en l'air qui n'a aucun sens. D'ailleurs, je crois que Ben Karian n'a jamais mis les pieds ni à Mandalkiri ni à Ratanakiri. Les chercheurs sérieux comme Serakon évaluent le taux de contamination pour Ratanakiri à entre 5 et 7%, c'est-à-dire beaucoup moins que le reste de la population. D'ailleurs, si un certain nombre de minorités qui se retrouvent à Tulsleng, à S21, je crois que c'est un très, très petit nombre. Alors, donc, ils les ont mis au sommet de la société. En grande partie, c'est un pourquoi pour les Khmer Rouges. Ça explique pourquoi on a emmené déplacer tous les gens dans la forêt. On en est revenu à savoir se débrouiller, tout savoir faire sur place, être autonome, à ne pas utiliser l'argent, etc. Et j'ai appris dans mes conversations, précisément avec Pipoun, que le premier écrit de Pol Pot a été un petit opuscule sur le mode de vie des minorités ethniques de Ratanakiri. Alors, ce document a disparu. Combien de pages il avait, je ne sais pas. Mais tous les arrivants, les Khmer Kandal, c'est-à-dire les Khmer de la plaine qui arrivaient à Ratanakiri, on leur faisait lire ce petit opuscule et dire, regardez, le mode de vie des minorités ethniques, c'est un mode de vie modèle, c'est extraordinaire. Il faut revenir, il faut remonter
remonter le cours de l'histoire jusqu'au communisme primitif et sauter l'étape du féodalisme et du capitalisme et bondir du communisme primitif au communisme moderne, en gros, pour simplifier et caricaturer. En ce qui concerne la langue, puisque c'est votre question, alors là, c'est très paradoxal parce que, à la fois, ça veut dire le raisonnement de Pol Pot et de ces messieurs, c'est toujours des sophismes parce qu'ils nous disent une chose et son contraire. Tout le temps. Alors, ils nous disent la manière de vivre de ces gens-là sont idéales, mais ils ont pratiqué, sinon un génocide, du moins un ethnocide des minorités ethniques. C'est-à-dire que les minorités ethniques ont dû abandonner non seulement toutes leurs croyances, mais toutes leurs fêtes, toutes leurs cérémonies, tout leur mode de vie, ils se fondent dans des communes populaires avec des Khmer Kandal, avec des Laotiens, etc. Et surtout, ils ont dû apprendre Darda, la langue cambodgienne. Et il y avait un certain Tiv Ol que vous devez connaître, qui était professeur de Khmer et qui a enseigné le Khmer aux minorités ethniques. Et Pipun ne sait pas écrire sa langue, le Jarai, qui a été proscrit au Vietnam, mais par contre, il a appris le Khmer très bien et il pouvait écrire et lire le Khmer. Mais en gros, dans les communes populaires, ils n'avaient plus le droit, effectivement, d'utiliser leur langue de minorité. Mais j'ai, en relisant les notes sur Ratanakiri, j'ai vu que dans certains endroits, ils avaient regroupé quelques villages de minorités ethniques sans ajouter des Khmer des plaines ou des Laotiens et qui les autorisaient à utiliser leur langue. Mais enfin, en gros, les Khmer Rouges ont pratiqué un ethnocide tout en les mettant au pinacle, au sommet de la société. Ils ont pratiqué un ethnocide pour les minorités. Alors, quand je parlais de minorités ethniques, ce n'est pas seulement les ethnies montagnardes tout en Nord-Est, mais également les Cham et les Vietnamiens. Mais pour ce qui est court, est-ce que les Cham et les Vietnamiens, qui étaient des personnes qui habitaient au Cambodge, qui était resté après, disons, les déportations, est-ce que ces personnes devaient, comme les montagnards, ne parler que Khmer? Avaient-ils le droit d'utiliser leur propre langue? Là encore, je n'ai pas de source primaire. Ce n'est pas une question que j'ai posée à mes interlocuteurs. Cependant, il est bien connu que toutes les langues en dehors du Khmer étaient interdites sous le Kampuchea démocratique, en particulier puisque toute la classe éduquée avait été éduqués dans la langue française. Beaucoup de Cambodgiens étaient très à l'aise dans la langue française. Même certains utilisaient la langue française à la maison, hein, comme la famille de Nyek Chulong. La famille de Nyek Chulong parlait français à la maison. Bon, ce n'est pas typique, mais beaucoup de Cambodgiens éduqués connaissaient le français et il était extrêmement important, et Pinyatay nous l'explique, de cacher qu'on connaissait la langue française. Parce que c'était un signe qu'on était des capitalistes, des bourgeois et des gens éliminés. Donc, il n'est pas impossible que des gens aient pu être arrêtés parce qu'on les entendait utiliser la langue française. Par contre, pour le Cham et le Vietnamien, je n'ai aucune information là-dessus. Si le second suivant porte le numéro 77 en français, puis cela en anglais. Nouvelle conception de la perception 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 de la per
Oui, là encore, les leaders Khmer Rouge suivaient la doctrine maoïste, qui est que les enfants sont une page blanche sur laquelle on peut écrire ce qu'on veut. Tout le monde sait que les enfants ont été considérés dès leur naissance comme non pas les enfants de leur père et de leur mère, mais les enfants de la révolution, les enfants de l'organisation révolutionnaire de l'Empire, que dès l'âge de 6-7 ans, ils étaient placés dans des mondes en commun, c'est-à-dire qu'ils étaient enlevés à leur père et à leur mère, et où ils étaient confiés dans le monde de femmes, que même tout petit bébé, les parents Oui, je crois que j'ai un slogan à ce sujet. Quelle est la philosophie Bon, c'est encore un autre slogan. Le mot signifiait dans la bouche des Khmer Rouges. Un grand croyant dans le parti, comme quoi il n'y avait pas. Tous ceux qui n'étaient pas croyants dans la foi révolutionnaire étaient des impurs.
chẳng nè na là mình miền cô chồng hồ rừng mòm chưa chạy bà lê nghĩa rê đấy cứ cái trâu tạo bò sầm át chào lại tất cả là ọt chưa chạy nâng chẳng bị bò rò sọt nâng cơ ta chia bịa mùi đó sầm khăn nâng bịa gần lưng nây rò bò mai cơ hòm nâng thơ rò bò lô nâng chì về xa bà ráng cứ tùm bò sôn sôn bay bàm buôn bàm sôn bàm mùi bàm pi chia về xa ông lê cứ sôn sôn Vous avez dit la chose suivante. Avec le règne de l'Anka, mieux vaut ne pas se perdre un raisonnement trop subtil. Mieux vaut même ne pas penser du tout. Tout le peuple peut s'en remettre aux parties avec une totale confiance. Le mot-clé de ce slogan est celui de Borisot, pur. Une des idées fixes des révolutionnaires cambodgiens était cette notion de pureté. Pureté sexuelle d'abord, et plus loin vite, pureté raciale, pureté idéologique surtout. Rappelons-nous que l'obsession majeure de Khieu Samphan, le chef de l'État du régime, était de nettoyer la société cambodgienne, obsession qui devint celle de tous les dirigeants, pour devenir ce qu'il faut bien appeler la marque de paranoïa collective. Ce que vous pourriez nous expliquer, cette analyse notamment du fait que avait l'obsession de nettoyer la société cambodgienne. Quelles sont vos sources? Voilà, j'ai écrit ce livre, l'édition apparue en 1996, et jusqu'à présent, je vous ai dit que je m'en tenais exactement à ce que j'avais écrit. Je regrette maintenant un peu d'avoir écrit le mot « pureté raciale ». Justement, on en a parlé un petit peu, je ne l'écrirai plus aujourd'hui. Je ne pense pas que c'était, comme les nazis, une préoccupation spécifiquement des révolutionnaires Khmer Rouge ou des révolutionnaires communistes en Asie orientale. Par contre, l'idée de nettoyer la société dans la bouche de Elle était institutrice. Khieu Samphan peut me contredire. Il aurait dit, retourné vers elle, mais il aurait dit, mais qu'est-ce que vous faites ici? Vous êtes française, parce que les Pondichériens étaient sous l'administration, il y avait la nationalité française. Pourquoi vous faites des études supérieures au Cambodge? Pourquoi vous n'êtes pas en France? Il aurait dit aussi, pendant ses cours, il faut la nettoyer, il faut torcher la société qui est corrompue.
trâu liêng ngòi sạt của sân cung đến sân cung của lui dân nhung sông ngòi đô kia dùm phón bởi giờ quá trăng lại tóc và lại tóc bởi sân chia nẹ đền dây prap nhung nó quả cả họ của thà khi nhóm bàn bò ở miền ní vì mình mên tòa thế cứ đòi xa mật phẹt nhóm nó quả prap nhóm chẳng phục tì pi đà hai បាទអរគុណឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអមមានប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះតទៅរហូតដល់ម៉ោង 10:35 នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលការសូមរួមផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំតំណាក់ផ្សាក់ស្័យដល់អ្នកជំនាញរូបនេះនៅក្នុងប្លង់ពេលជួបសម្រាប់នឹងអញ្ជើញគាត់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេចក្តីកម្មក្នុងទប់ធម្មការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 10:35 នាទីសម្រាប់ចុះ